Домашние животные. Pets. Собака. Dog. Кошка. Cat. Курица. Chicken. Корова. Cow. Овца. Sheep. Хомяк. Hamster. Попугай. Parrot. Хорек. Ferret. Коза. Goat. Кролик. Rabbit. Now let's check how you remember the names of pets in Russian. Choose the correct answer. Кошка. Cat. Dog. Hamster. Собака. Chicken. Hamster. Dog. Курица. Sheep. Hamster. Chicken. Корова. Sheep. Cow. Hamster. Овца. Chicken. Sheep. Hamster. Хомяк. Hamster. Chicken. Cow. Попугай. Rabbit. Dog. Parrot. Хорек. Ferret. Rabbit. Dog. Коза. Chicken. Goat. Cow. Кролик. Chicken. Cow. Rabbit. Translate into Russian. Cat. Кошка. Собака. Хомяк. Dog. Хомяк. Кошка. Собака. Chicken. Овца. Попугай. Курица. Cow. Кролик. Корова. Попугай. Sheep. Хорек. Собака. Овца. Hamster. Хомяк. Корова. Курица. Parrot. Попугай. Курица. Кролик. Ferret. Кошка. Хорек. Собака. Goat. Кошка. Коза. Попугай.
rabbit, кролик, собака, кошка, Thank you for your attention. We are waiting for you again on our channel and hope to be useful to you in learning Russian. The Tower of Babel channel is the easiest way to learn Russian.